Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Социалон контракт бафыссыны фӕтк фенцондӕр уыдзӕн. Ахуыргӕнджытӕ та фӕсурокты куысты тыххӕй исдзысты уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады ӕмбырды, уый радзурдзыстӕм. Колыты Аксойы ном хъуамӕ алы ирон адӕймаг дӕр зона. Аргъуан ӕй стауынц, йӕ ном ын зонынц, цыртдзӕвӕнтӕ йын ӕвӕрынц. Колыты Аксойы ном ссарынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты дин, аивадмӕ, наукӕйы минӕвӕрттӕ. Сӕрмагондӕй кадджын мадзалмӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ. Йӕ насос куы скуса, уӕд нӕм доны проблемӕ ӕппындӕр нал уыдзӕни. Насосӕй уӕлдай нын телтӕ дӕр аивдзысты. Рассветы архайынц доны фарста иуварс кӕныныл, къахынц ног донгуырӕн 200 метры арфӕн. Куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ уал нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цауӕй. Ӕхсӕвы ӕртӕ сахатыл Беслӕны сабырдзинады уынджы нудӕсӕм хӕдзары гаражы гаражтӕй иуы ӕрцыд тыхджын срӕмыгъд. Йӕ уылӕнӕй цӕрӕнуӕтты рудзгуыты ӕвгтӕ базгъӕлдысты, тыргътӕ ныппырх сты. Ӕввахс цы хӕдтулгӕтӕ уыдысты урӕд, уыдонӕн дӕр разиан кодта. Цӕрджытӕй хъыгдӕр ничи баййӕфта. Цауы аххосӕгтӕ нырма бӕлвырд не сты. На место происшествия выехали специалисты МЧС, полиции. По предварительным данным, взорвался газовый баллон. В настоящее время ведутся следственные мероприятия. После окончания этих мероприятий мы проведем работу по оценке ущерба. Куыстуат Моздокские электрические сети лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн республикӕйы исбонадмӕ. Цӕрджытӕм электрон тых хӕццӕ кӕныны хъуыддаг фенцондӕр уыдзӕн, фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма ӕрдзырдта министрты кабинет, уый тыххӕй ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Социалон контракт бафыссыны ӕууӕлтӕ фенцондӕр уыдзысты, проект ныридӕгӕн фидаргонд ӕрцыд. Премьер Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕххуысы мадзал ахсджиаг у фӕкӕсынхъуаг бинонтӕн. Фӕсидт, цӕмӕй дзуапдӕттӕг кусджытӕ программӕйы бацархайынмӕ фылдӕр адӕм сразӕнгард кӕной. Социальный контракт – это один из действенных механизмов поддержки малообеспеченных граждан. С того года, с прошлого года, более 3000 человек стали участниками этой программы. Это хорошее подспорье, хороший механизм, и поэтому максимальное вовлечение жителей нашей республики в эту программу необходимо. Ныхас цыд ахуырадыл дӕр, фӕкӕсынхъуаг бинонты сывӕллӕттӕ ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы скъоладзауты хӕрдӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ фылдӕр рахай кӕндзысты. Ахуыргӕнджытӕ та фӕсурокты куысты тыххӕй исдзысты уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ. Уымӕн афӕдзы кӕроны онг рахай кӕндзысты 41 милуан сомы. 125 та снысан кӕндзысты иннӕ азмӕ. Эта мера поддержки была введена по инициативе главы Республики Северная Осетия Алания Сергея Ивановича Меняйла. Безусловно, доплата станет хорошим подспорьем для педагогов, поэтому все мероприятия должны быть выполнены в срок. Ӕмбырды ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй куыстуат Моздокские электрические сети республикӕйы исбонадмӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн. Раивдзысты йын йӕ куысты фӕтк ӕмӕ скусдзӕн паддзахадон унитарон куыстуат Алания Энергосеть. Уый специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, электрон тыхӕй ифтонг кӕныны хъуыддаг зынгӕ фенцондӕр кӕндзӕн. Уымӕй уӕлдай фӕзындзӕн 1000 куысты бынаты, боны фӕткы кадрты ивддзинӕдтӕ дӕр. Афтӕ Бӕззаты Дмитрийы ногӕй снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕгӕй, Маркос Хачатурянцы та республикӕйы культурӕйы министры хӕдивӕгӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Аграритӕн гранттӕ райсын фенцондӕр, сӕрмагондӕй наукон-техникон проекттӕ чи ӕххӕст кӕны, уыдонӕн фадат уыдзӕн сӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ӕнцондӕр уыдзӕн хойрӕгтӕ уадзӕг кӕнӕ лыстӕггӕн бӕмбӕггаг дыргътӕ ӕмӕ гагадыргъты куыстгӕнджытимӕ ӕмархайд кӕнын. Грантты фӕрцы бакусӕн уыдзӕн ног хъӕууонхӕдзарадон культурӕтыл, сӕрмагонд техникӕйы ифтонгадыл, уыимӕ кусӕнгарз балхӕнын. Премьер-министр Михаил Мишустины ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕн рахай кодтой 10 миллиард сомы, 2 миллиарды ныридӕгӕн регионтӕм ӕрвыст ӕрцыдысты. Ноджы ма бӕстӕйы хицауад бакуыста бизнесӕн льготон кредиттӕ дӕттыны программӕйыл. Хикондады рӕзтӕн чысыл амалхъомады минӕвӕрттӕн сӕ бон у цыппар ӕнӕхъӕнмӕ фондздӕсӕм хай процентыл кредит райсын, рӕстӕмбис амалиуӕггӕнджытӕн та 3 процентыл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй райсӕн ис кусӕнгарз, бӕстыхай сцалцӕг кӕнӕн кӕнӕ та сӕ бахардз кӕнын ног продукци уадзыныл. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ банктӕ ныридӕгӕн райстой 2 миллиард, курдиӕттӕ 2 миллиард сомӕн. Мадзӕлттӕн сӕ фылдӕр сты хъомысджын. Пайда сты куысты бынӕттӕ бахъахъхъӕнын, разӕнгард кӕнынц фӕлхасгӕнджыты ӕлхӕнынмӕ. Куыстуӕттӕн ныронг радтой кредиттӕ 2 триллион сомӕн. Сӕ цыппӕрӕм хай чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн. Дзӕуджыхъӕуы уыд ахуырады кусджыты ӕмбырд. Ӕрвылаз ацы августы сбастой ахуырады муниципалон системӕимӕ. Мадзалы бацархайдтой республикӕйы разамынды минӕвӕрттӕ ӕмӕ ахуырады кусджытӕ. Хатдзӕгтӕ скодтой фӕлгӕты ивгъуыд азӕн. Сбӕлвырд кодтой фидӕнмӕ нысӕнттӕ дӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ныхас цыд къабазы райрӕзты здӕхтытыл. Как и в прошлом году, мы для себя ставим вопросы, приоритетные вопросы развития качественного образования, и достигнуть уже определенные результаты. Также в федеральной повестке дня поставлены новые задачи, они касаются и воспитательной работы, повышения качества образования. Мы, как и все, определили для себя такие же приоритеты. Скъолаты хъарм хӕринаг лӕвар дӕттыны хъуыддаджы Цӕгат Ирыстон бӕстӕйы бацахста цыппӕрӕм бынат. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ нысангонд ӕрцыдысты агентад Russian Field ӕмӕ Хӕлцады институты иумӕйаг иртӕстыты фӕстӕ. Ӕрфарст уыд ӕртыккӕгӕмӕй фӕндзӕм кълӕсты ныййарджыты хсӕн. Уыдонӕн се рдӕгӕй фылдӕры хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы аз уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой хӕринаджы температурӕ, бӕрц, пайда ӕмӕ адмӕ, стӕй хӕрды рӕстӕгмӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Владимир Путины бардзырдмӕ гӕсгӕ кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн хъарм хӕринаг дӕттынц лӕвар. Хъуыддаджы тыххӕй сӕрмагонд домӕнтӕ фидаргонд ӕрцыдысты федералон закъоны 2020 азы фыццӕгӕм сентябры. Сӕйрагдӕр ӕдасдзинад. Ног ахуырадон азы размӕ республикӕйы сбӕрӕг кодтой ахуырадон уагдӕтты газифтонггӕрзтӕ куыд кусынц, уый. «Газпромы» специалисттӕ бӕстон ӕркастысты 90 скъоламӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, астӕуккаг уыимӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕм. Сбӕрӕг кодтой, газы гӕрзтӕн сӕ куыст раст цӕуы ӕви нӕ. Хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ чысыл хъармгӕнӕндӕтты аиуварс кодтой къуылымпыдзинӕдтӕ. Ацы аз ирон рухстауӕг, тӕлмацгӕнӕг, ахуыргӕнӕг, поэт ӕмӕ миссионер Колыты Аксойы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 200 азы. Йӕ адӕмы царды райрӕзтӕн цы хорздзинӕдтӕ скодта, уыдон нымайӕн ис бирӕ. Йӕ ном ӕрымысынмӕ абон ӕрӕмбырд сты дин, аивад, уыимӕ ахуырады минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Колыты Аксойы нымайӕн ис ирон литературӕйы бындурӕвӕрджытӕй иуыл. Йӕ руаджы фӕзындысты фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ, бирӕ чырыстон текстытӕ та тӕлмацгонд ӕрцыдысты мадӕлон ӕвзагмӕ. Зӕгъӕм, «Отче наш», «Воскресенье Христово», «Сыгъдӕг Мады Майрӕм Акафист» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Колыты Аксо ма у ирон аргъуаны фыццаг сауджын. Къорд азты фӕстӕ ныгӕд дӕр ӕрцыд ам. Аргъуаны къулыл ӕвӕрд ӕрцыд къӕйдур. Колыты Аксойы ном хъуамӕ алы ирон адӕймаг дӕр зона. Аргъуанӕй стауынц, йӕ ном ын зонынц, цыртдзӕвӕнтӕй нывӕрынц, фӕлӕ хъуамӕ йын йӕ царды фӕндагмӕ кӕсӕм ӕмӕ дзы дӕнцӕг исӕм. Абон ам сабитимӕ, нӕ хистӕртимӕ, не мзӕххон адӕмимӕ, йӕ ном ын чи зоны, чи йын аккаг аргъ кӕны, уыдон ам сты. Зындгонд миссионеры ном ссарынмӕ ссыдысты дин, аивад ӕмӕ наукӕйы минӕвӕрттӕ. Сӕрмагондӕй кадджын мадзалмӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ. Бӕрӕгбоны ма бацархайдта Мариинаг театр Мады Майрӕм ӕмӕ Сыгъдӕг Георгийы кафедралон аргъуанты кусджытӕ. Аксо зынгӕ ӕвӕрӕн бахаста адӕмон ахуырады райрӕзтмӕ дӕр. 1862 азы зындгонд ахуыргӕнӕг йӕхи хӕдзары байгом кодта чызджытӕн фыццаг скъола. Афтӕмӕй сын фӕзынд фыссынадыл ахуыр кӕнын ӕмӕ ахуырад исыны фадат. Он оставил после себя и в образовании, и в поэтическом творчестве, и как церковный деятель. Это все незабываемо. И отрадно, что вот сегодня проводится мероприятие в честь 200-летия этого крупного общественного деятеля. Йӕ адӕмы уарзта ӕгӕрон уарзтӕй ӕмӕ кӕд бирӕ нӕ фӕцардис, уӕддӕр йӕ ном ӕнустӕм цӕрдзӕн адӕмы зӕрдӕты. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны ссыгътой номарӕны 200 ӕмӕдадзон цырагъы. Калоты Дзерассӕ, Галабаты Аннӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног донцъирӕн куыстуат аразынц Рассветы йӕ арф 200 метры. Ныр хъӕуы цӕрджытӕ хӕст уыдзысты хӕрзхъӕд ӕмӕ сыгъдӕг донӕй. Специалисттӕ ныридӕгӕн скъахтой дыууын метрмӕ ввахс. Хъуыддагӕн республикӕйы бюджетӕй лӕвӕрд ӕрцыд 10 милуан сомы. Ног донцъирӕн куыстуат ма тагъд фӕзындзӕн Фыййаджы былы дӕр. Йӕ насос куы скуса, уӕд нӕм доны проблемӕ ӕппындӕр нал уыдзӕни. Насосӕй уӕлдай нын телтӕ дӕр аивдзысты, насосы нӕхи дӕр аивдзысты, трубатӕ аивдзысты. Ӕмӕ махмӕ ацы хъӕуы доны куыст уыдзӕни тынг хорз. Стараемся. С утра до вечера работаем. Далее ориентировочно, через месяца два где-то вот мы ее пробурим, скважину. Надеюсь, и сдадим. Так что у села будет вода. Уӕллаг Уыналы архайынц рагон мӕсгуыты фӕлгонц сног кӕныныл. Егъау арӕзтадон куыстытӕ Цӕллагты мыггаг райста йӕхимӕ. Ныридӕгӕн сӕ къухы бафтыд дурӕй фидӕртты комплекс скӕнын. Уыдон фенынмӕ алы бон дӕр бацӕуынц ӕппӕт Уӕрӕсейы туристтӕ. Уӕвгӕ дзы цӕмӕ бакӕсой, уый дӕр ис. Астӕуккаг ӕнусы архитектурӕйы уӕлдай ма уазджыты сцымыдис кӕндзысты музейы экспонаттӕ, уыдонмӕ бавналӕн дӕр ис. Куыд хъахъхъӕнынц хӕхбӕсты ирон адӕм ӕвидийгӕ хӕзнатӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Мигӕнӕнтӕ, хъаматӕ, дзауматӕ ӕмӕ нӕ рагфыдӕлты царды ӕндӕр ӕвдисӕнтӕ. Хохӕгтӕ сӕ ӕрвылбон царды цы гӕрзтӕй пайда кодтой, уыдон иууылдӕр. Уӕвгӕ ацы музей цымыдисаг у, уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ам алы экспонат дӕр ис къухӕй басгарӕн ӕмӕ йӕм афтӕмӕй лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын. Цӕст дзы алцӕуыл дӕр ӕрхӕцы. Алцыдӕр дзы у цымыдисаг. Дзырдӕн зӕгъӕм, дуӕрттӕй иуыл дзы ис Владимир Путины къухӕрфыст. Фӕсивӕдон форум Машук-ы куы уыд, уӕд ӕй ӕрӕвӕрдта. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ проект йӕ фыццаг ран 500 000 сомы дӕр уӕд райста. Афтӕмӕй Цӕллагты мӕсгуыты комплекс йӕ хуыз афтӕ скалдта, ӕмӕ йыл ныр киноныв сисынвӕнд дӕр скодтой. Нет смысла делать декорации в таких местах, и они решили вложиться в то, чтобы достроить одну из башен, за что мы им благодарны. Вообще такая практика по всему миру, она довольно-таки большая. Мы знаем, что в Крыму целый замок построили к съемкам викингов, и то, что наш башенный комплекс дорос до того, чтобы здесь проходили полнометражные съемки, то, чтобы сам кинематограф участвовал в восстановлении замка, для меня это очень было таким важным моментом становления этого места. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг немыцаг танктӕ ацы мӕсгуытӕ ныппырхӕнтӕ кодтой. Ныр сын сӕ историон сурӕт сног кӕныныл зӕрдиагӕй архайынц. Ныридӕгӕн амайынц ӕртыккаг уӕладзыг. Ацы ахсджиаг хъуыддагыл бафтыдтой архитекторты, историкты ӕмӕ археологты. Кольчуга с древних времен, подобная кольчуга одевалась на грудь лошади, когда они шли в военный поход. Как вы знаете, аланы были воинами, известными по всему континенту. Они и до Китая доходили, воевали, и в стороне Европы, там за Рим воевали довольно длительное время. Были прославленными воинами. И вот здесь у нас есть кольчуга, отражающая те времена. Цӕллагты мӕсгуыты комплекс историон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ равзӕрд 15 ӕнусы кӕрон. Астӕуккаг ӕнусы куыд уыд, уымӕн ӕвдисӕн ӕхсӕз уӕладзыджы бӕрзӕндӕн мӕсыг. У архитектурон комплексы центр. Йӕ фарсмӕ та йын ныр амайынц ноджы ма иу фидар. Бӕлвырд куыд уыд, афтӕмӕй нӕ рагфыдӕлтӕ ахӕм цард кодтой. Основание башни Ганаха, которая будет высотой в три этажа, и она будет отражать непосредственно то, как жили в Средневековье наши предки, какое было убранство внутри, какой был быт, предметы, интерьеры, мебель. И это все готовится уже в реальном времени. Мебель практически готова, у нас готовятся ковры, там кувшины медные закупаются. Мы специально ездили, выбирали определенные кувшины, которые именно для Осетии были того времени присущи. Ӕрвылбон дӕр Цӕллагты мыггаджы фыдӕлтыккон намысы ӕвдисӕн Дӕллаг Уыналы суазӕг кӕны ӕппӕт Уӕрӕсейӕ ӕрцӕуӕг туристты. Уыдонӕн бӕлвырд радзурынц ӕртӕкъахыг фынджы астӕу ӕртӕ чъири ӕмӕ бӕгӕныимӕ къус цӕмӕ ӕрӕвӕрынц, ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ бӕрӕгбӕтты фӕтк. Базонгӕ сӕ кӕнынц ирон адӕмы культурӕимӕ. Башенный комплекс ставят в крайние дни туристических поездок для того, чтобы оставить такое неизгладимое впечатление под конец путешествия. Сами туристы об этом часто говорят, и. Мне бы самому хотелось, чтобы таких башен, таких башенных комплексов в Осетии становилось все больше и больше. А мы всегда рады поделиться опытом. Многие фамилии к нам обращаются, приезжают, смотрят, как мы это сделали, и мы всегда готовы делиться опытом. Музей ӕппынӕдзух хъӕздыг кӕны ног экспонаттӕй. Мыггаджы минӕвӕрттӕ фӕнд кӕнынц мӕсгуыты комплекс рацаразыныл райдианӕй кӕронмӕ бацархайын. Афтӕмӕй музейы фӕзындзӕн ног цымыдисаг бынӕттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дыууын фарӕстӕм августӕй фарӕстӕм сентябрмӕ республикӕйы ацӕудзӕн профилактикон мадзал «Внимание, дети». Сӕйраг нысан – сывӕллӕтты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ уӕлдай ӕргом здахдзысты фистӕгцӕуджыты ахизӕнтыл фӕндаггон фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ. Уымӕй уӕлдай сбӕрӕг кӕндзысты ахуырадон уагдӕтты цур уынгты уавӕр. Ивгъуыд къуыри Раменскийы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ампутантты хсӕн чемпионаты дыккаг къӕпхӕн. Нӕ командӕ «Иристон» бацахста дыккаг бынат. Дыууӕ футболисты Виктор Яковлев ӕмӕ Гӕмӕонты Игорь райстой сӕрмагонд лӕвӕрттӕ. Мне посчастливилось получить награду «Лучший вратарь чемпионата России». Но опять-таки это не только моя заслуга, это заслуга всей нашей команды, которая самоотверженно играла в обороне и помогла добиться мне этой индивидуальной награды. Каждая тренировка, какие-то новые упражнения, потом через какой-то цикл они повторяются. Так упражнения у нас разнообразные, конечно. Я же говорю, Вова Сикоев очень подходит так трепетно, и каждому у него есть индивидуальный подход. Командӕйы уӕнгтӕ сты 13-ӕй 60 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, Иристоны Уӕрӕсейы бирӕ хатты чемпион. Фӕкӕсӕг сӕм кӕй нӕ уый аххосӕй та 10 азӕй фылдӕр никуы архайдтой. Йӕ ног историйы клуб райдыдта регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы ӕххуысӕй. Чемпионат Российӕн чи уыди, офткомандӕ чи уыди мӕ дыккаг бынат райстам. Лӕппутӕн стыр бузныг, сӕ бӕхы хъазыдысты. Дарддӕр кӕндзыстӕм тренировкӕтӕ, цӕмӕй иннӕ аз уже нӕ результаттӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.